Estos son los sucesos más importantes ocurridos hasta el momento. Lo que pedimos es ayuda. Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Siglo TV. Comenzando con la información, el presidente de México visitará Ciudad Acuña para supervisar los daños que dejó el tornado de categoría F4. Al concluir la primera reunión de evaluación tras el tornado categoría F4 que azotó en Ciudad Acuña la madrugada de este lunes, el gobernador de Coahuila, Rubén Moreira, informó durante un recorrido por la zona afectada que la cifra de personas fallecidas aumentó a 13, por lo que será emitida la declaratoria de emergencia en la zona afectada. De los fallecidos, 3 son menores de edad y hay un infante desaparecido. El número de personas fallecidas, que hasta el momento suman 13, más una persona desaparecida, un bebé. Del número de casas que tenemos sin energía eléctrica, ustedes ven, es impresionante. Arrancó los postes. El número de personas que están en los hospitales, realmente 150. Hicimos varias comisiones, una comisión para el censo de casas, otra comisión para encargarse de las personas fallecidas y de todos los trámites necesarios, otra comisión para los alimentos. Tendremos aquí varias cocinas, unos vienen en camino, otras ya las proporciona el municipio. Determinamos el reparto de alimentos todos por igual. El fenómeno meteorológico duró 6 segundos y debido a la fuerza del mismo, levantó vehículos y los lanzó, destruyendo un total de 50 automóviles, incluyendo unidades de transporte de personal. El gobernador dijo que la Secretaría de la Defensa Nacional implementó el plan DN3, además de la presencia de su gabinete para atender lo que señaló es una tragedia. Mientras el presidente de la República, Enrique Peña Nieto, viajará a la ciudad de Acuña, según lo dio a conocer Francisco Guzmán Ortiz, coordinador de asesores del presidente de los Estados Unidos mexicanos. Realmente fue una desgracia, ahorita lo que pedimos es ayuda, ropa, no nos quedó nada, Okay. que nada la ayuda. Y Coahuila sigue en alerta por más tornados. La Comisión Nacional del Agua en Coahuila informó que se mantienen los pronósticos de la formación de nuevos tornados en los municipios de la zona norte del estado, así como lo es Ciudad Acuña, Piedras Negras y Jiménez, e incluso en la región 5 Manantiales, de acuerdo a Guadalupe Gallo, responsable del Centro de Prevención Meteorológica de la Conagua. El Frente Frío número 53 se mantiene, por lo que la alerta de tornados continúan vigentes. Señaló que pese a que fue un tornado inesperado, desde hace unos días se emitieron avisos a la Subsecretaría de Protección Civil del Gobierno del Estado. Explicó que es impredecible la cuestión del agua, ya que es un fenómeno que no tiene hora o el lugar preciso donde se va a presentar. Por eso se da el acercamiento y aviso. Para las autoridades, Torreón mostrará una nueva cara al mundo en la final del fútbol. Con una fuerza de más de 700 elementos policíacos y militares, preparan operativo de vigilancia especial para el juego de la final de fútbol en su partido de ida, Santos contra Querétaro. Ante esta fiesta deportiva que se vive luego de que el equipo de casa pasara a la fase final, el alcalde Miguel Riquelme dijo que Torreón muestra otra cara a los ojos del país y del mundo. Torreón se pone de nueva cuenta ante los ojos del mundo, pero en una situación muy distinta, en unas condiciones de seguridad muy distintas y también de desarrollo económico y de turismo muy distintas. Hoy vamos a mostrar la otra cara de Torreón. Hoy vamos a ver la del Torreón con una afición respetuosa, la de Torreón con un desarrollo económico importante, la de Torreón con hoteles llenos, con todos sus espacios públicos llenos, pero sobre todo con un desarrollo económico distinto. Durante el evento deportivo habrá pantallas en la Plaza Mayor y un cerco policíaco para vigilancia en el sector y sus alrededores. Nosotros a las 18 horas toda la fuerza de policía municipal estará trabajando. A partir de las 18 horas, incluso algunos que tenían asignadas tareas de prevención, ya se ponen el uniforme y el pico. Con relación a la celebración de la noche de este domingo, informaron que en la Plaza Mayor se concentraron alrededor de 7,000 personas, además de las que recorrieron vialidades a bordo de vehículos para celebrar. No se tuvieron hechos violentos. Para el candidato de Morena por el Distrito 05, la inseguridad sí ha afectado la campaña electoral.
El candidato de Morena a diputado federal por el Distrito 05, Enrique Guzmán del Río, dijo que la inseguridad sí ha sido una limitante para el desarrollo de las campañas electorales, que abarca el poniente de Torreón, por lo que expresó sentirse vulnerable. Y aunque precisó que nadie ha venido directamente a amenazarlo, sí hubo una advertencia para que no llegaran a ciertas colonias del poniente. Dijo no contar con ningún tipo de seguridad, incluso solicitó la protección correspondiente al Instituto Nacional Electoral, pero no obtuvieron respuesta. Entre las colonias donde han enfrentado problemas para ingresar, mencionó la Durangueña, Polvorera, San Joaquín y Cerro de la Cruz. El pequeño Elías se quedará en el Seguro Social por tiempo indefinido, así lo resolvió la PRONIF. Tras realizar una serie de investigaciones, la Procuraduría para los Niños, las Niñas y la Familia determinó que el pequeño Elías Pérez deberá permanecer en la Unidad Médica 16 del Instituto Mexicano del Seguro Social en Torreón por tiempo indefinido. Las condiciones del sector habitacional y su propia vivienda representan un riesgo para su salud y su vida. Mayela Reyes, delegada de la PRONIF en La Laguna de Coahuila, informó que la determinación se enviará al juez familiar para su ratificación a fin de informar tanto a los representantes de la institución médica y de la familia del pequeño Elías. Ahora vamos a lo más relevante de los deportes, en donde ya están definidos los horarios de la gran final de fútbol mexicano. La Liga MX dio a conocer los horarios para los duelos de la final del Clausura 2015, donde se medirán los guerreros del Santos Laguna ante los Gallos Blancos de Querétaro. El partido de ida se llevará a cabo en el TSM el próximo jueves 28 de mayo a las 20:30 horas en la ciudad de Torreón. La vuelta se jugará el domingo 31 de mayo y también a las 20:30 horas, pero en el estadio de la Corregidora de Querétaro. El Clausura 2015 va por un nuevo campeón. Gallos busca su primer título, mientras que Santos quiere conquistar su quinta estrella. Estas fueron noticias presentadas a través de Siglo TV. Más información el día de mañana en la edición impresa del Siglo de Torreón. Hasta pronto.